oh member zat pula chuan thanga member zat tak lo somang to mana zat turin po deputy speaker kalome kabial chung south aizol south trua hian health clinic te health sub center te main center te le urban health center te a oma katlo thina an tlabal khop maya dressing instrument te HB check na te BP check na te le in book na ang te le nau pang lung phu en na te atiang te po hi an nei mu mal lova tin furniture te po an nei mu mal lova ni tin mun then khara phei chuan la puwa te le bandage te po an lo ngei ni heng te hi health department hian thuam that deuh te tumna nei em ti ka zo te kalau in bua sai lut tuk lo na chungin Mizoram Health Sub Center just thum le sum sari le panga kan ne hian kan upgrade them le to maya za thum le som le pathum kan upgrade to health and wellness center pu speaker pu deputy speaker primary health center kan ti PCC he ka ria swalo chuan kan upgrade zo vek to bok ani tin urban public health center kan ti UPC pariat kan nei te po hi kan zo thok khat to chuwang chuan tura hian kan ba klem te alla oma pathian khong ina zara tluang te kan kalani chuan tun financial year a hian in Mizoram sub center zong song le PCC te katiang upgrade thei tur guideline om kha kan upgrade vek don ni ti kha house kal tlangin kan puang ani ta chuan kan upgrade mai ani lova enga hian facility tur ma om ngai lo isina kan MLA zom tak pu chuan thanga zo na po kha ka chan na hela hian a ling thing ka ring dewa khanga khan la pom lo ti te BP check na om thalo ti te le ya inga mo khatiang kan pa thuam na turang chi kha keng cheu maya pathian khong ina zara hei wani thak takin world bank project kan han hlo tlinga alo mom ka ti vaibel se jani le som riat kunga chuwa ta na kan implement tran so mek a hian health standarding project ania wang khan tin reng dam doya hian kan mang tran ve dewa khami mang khan pu chuana bial te le bial dang ma mo tu te pok kha rang tak taka ti a thei chia lo poin zoi in kan ti chang tung theng ti ka be se ni ti kha house a hianin member dang te poina kan hriat du ka ring deuh hleka kan ta lang lok ani chu